An·ching sakantian kal·susaanikoode uan chonchononi kal·a, jekon aganode skul aro college-rangoni kal·na a·bachenga mo. Skul, mongsongbate skulonin an·ching kal·susaanirangko kal·na bakko ra·baa ong·a, kal·susaanirangko kal·rongbaa, aro uarangonin saoba saobade bimchipgipade ba gisik nange kal·gipade ba chu·sokgipa aro janggi tangna cholko ra·gipaba ong·baa mo. Imna, hello, hi, rimchaksoa sakantikon. Ia angni gitalgipa video-na angni bimingkon Tinku Pirgo CS Marak ine minga, na·simangni ia Tinku Pirgo Official channel-ko. Da·alde anga na·simangna dingtanggipa video-ko ra·baaha, na·simang a·bachenggipa video-ni bakkon on·titirang niksona man·aha mo. Bang·a bang·gijarangko niksoe ma·sina man·aha. Uan Tura MB Rosebud School-ni sports kal·aniko, kal·susaaniko anga na·simangna bang·a bang·gija clips-rangko ra·baaha. Imna, iara bano kal·enga ine saoba sing·naba donga mo. Na·simangna ia video-on tale aganatenga. Tura MB Rosebud School-de biap dongja, bisongde kal·chakani biap dongja, jekon aganode playground. Bisongde bisongni school compound-ode playground dongja. Uni a·selo bisongde kal·susagipa biap dongjani gimin, kal·chakram biap dongjani gimin dingtang biaponasa bisongkode kal·atenga. Uan ong·a Tura Mission Compound Field. Uno bisongko sports kal·atenga. Ua sports kal·ani clips-rangko ba kal·susaani mitam mitam bakrangko anga na·simangna ia video-o mesokatenga. Na·simang video-ko bon·e chakchike niangchimbo. Jekemna je jenan gital mande da·alsakni video-ko nichenge ong·ode, hai, channel-ko subscribe ka·e donatpabo. Aro video-ko namnika ong·ode like ka·bo, comments ka·bo, aro share ka·angbo. Aro je jenan gitcham mande angni channel-ko subscribe ka·anaha, mitela sakantiko na·simangko angko dakchakanina, angni video-ko nienganina, aro mikkangchiba na·simang dakchakangbo, niangkubo ine anga request ka·atna sika. Hai, an·ching dakode video-ko joljol niangna. Bi·sarangni school sports week na. Green house, blue house, red house, ini yellow house. MB Rosebud School Turani. Red tiger, blue lion, green puma, yellow leopard. Cut slowly, you can cut slowly. Komia, green. Green, green toktokan nibo. Maba? Komia, mike is absent sual jase. Actually, sports is a Red house, red house, red house, red house, red house, red house. Yellow. Red, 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 red yang no. Oh, red, red, red. Red. Yellow. Chongipa taraka janang. Bungsipaya. Skipping race. Bang·e bang·e katatea jokana. Iakon ra·gipa naba kal·enga ro. Uako re·anggipade. Deu, me·chikmarang. Baji ong·ona nibo. Walan seng·kuja, do·on bilonkuja. Inggipa gita dakaijokde do·ode. Bolriken dongenga. Alkiba do·orangba dongamo. Walo siringni class kal·erang roa dakburunggen. Ma·giparang ia cha·enga. Cha·na nalbatbade sattam bate cha·enga. Uina rakase. Oh, cha·na naltokasi. Mande ramana rama cha·tokaia nakple chonana chona. Ayo, ma·gipa ga·suenga. Chichangke, chichangke, chichangke. Ra, man·jokbaia nangde me·chik. Mikka waenga, mikka waloba ian budu salgrikanirangkode bisong kal·ataha. Mikka wae on·a bi·sarangnaba bilongen bachi sakgninnaba bi·sarang kal·enga. Kal·ani. Jok. Ring·jok. Sinau sijani. Mitela sakantikon video-ko bon·e chakchike nianina. Re·baenggipa video-o grongtaikujana, kingking sakantikon mitela aro bye bye.